W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Knież bądź z wami. Lubi bracia a sestre kniezu, lubi wasadni, lubi nasi dżęciši apostolio. Zetkamy się dżęc, żebyśmy opominali to, štož je Jezus za nas nasozał, a nadałk, który się nam dowierzył. My so przygotowali na te dny, a nitko stajemy tu, żebyśmy od Niego się uprosili, żeby On przy nas przebywał, nas silnił, żebyśmy dodnili Jego puć, za swoje żywienie się zdobyli to, co się On nam zaostają. Prośmy, żeby On nad nami swoją smilność pokazał. Smil so nad nami, knieże. Bo pokaż nam, knieże, swoją smilność. Daj nam swoje wspomożenie. Spuszcz a woda nam nasze grzechy wszechomocny a miłościwy Bóg, a dowiedz nas k sobie do swojej krasności. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu wywyższyna. Modlmy się. Bożom, świecimy światu hoscinu, którą się nam Twój Syn swojej lubości odkazał. Przy posledniej wieczerii, gdyż so na śmierć hotowasze jest on swojej cyrkwi, jako nowy a wieczny popodał. Daj, żebyś jeho cyrkwi żyła była dalej bolest tohole wielkiego potaństwa,
a tale wiecza nas dale dospełniszo zjednoczała Twojej lubości. Bo to prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiście z Tobą Duchom Świętym żywa króluje, bo wieki na wieki. Czytanie z knihy Exodus. W wonych dniach rekne Jahwe Mojzesi a Aaronie w Egyptoskiej: Tunle miesiąc, budź wam pryni miesiąc. Wunie niech wam pryni miesiąc wyliczy. Przypowiedźcie szej izraelskiej w osadzie, 10 tuto miesiąca niech si wobstara każde jenio za jedną słujbu, jedne jenio za każdy dom. Jeli pak je swójba przemała za całe jenio, niech wozme si jedne romadże ze swoim najbliższym susedom po liczbie osobu. Potem, što każdy zje, tylko ich liczcie na jedne jenio. Bezporoczne, muskie, jednoletnie jenio dobi to być. Z wocu albo kozu macie zać. Hacz do 14 dnia tuto miesiąca macie skład. Potem mają sza zromadzizna izraelskie wosady między oboma wieczorami ryzać. Skryje pak, niech wozmu a nababia wudwiania a nadwiano domu, w których jo jedza. Miasto dobie w samsnej nocy zjeść, na wohieniu pieczene, z niekisanym chlebom a horkimi zelami maja jo jeść. Tak macie jo jeść. Swoje biedra opasane, trije na nohach, a swój kij w swoich rukach. Spiesznie macie jo jeść. Pasja je to za Jahwu. Ja w tutej nocy przez egiptowską poczanu, a moriu każde prynio rodzeństwo w egiptowskiej. Ludzi a skut, a wszystkich egiptowskich bohów budu ja sudzić, ja Jahwe. Kryje na domach, w których przebywacie, budże wam szkitne znamio. Gdyż kryj wuladam przyjdu was. Do was bijo niederiu, gdy zbiju egiptowski kraj. Tunle dzień niech ja wam wopomniate, a świeczcie jako świeczeń za Jahwu. Od splacha ke splacha in świeczcie, jako trajne zaradowanie. Słyszeliśmy słowo Boże. Moja dusza je laczna za Tobu, mój knieże a mój Bożo. Moja dusza je laczna za Tobu, mój knieże a mój Bożo. Z czym kniezy zapłaczu za uszo, što się mi zczinił, kielu wspomożenia wozmu, a mieno knieza budować. Moja dusza je laczna za Tobą, mój knieże a mój Bożo. Drohotna je kniezowy maj wotrzomaj, śmierć jeho sprawnych. Knieże, Twój służebnik syn, Twój otroczk, syn Twojej służonicy, rozwiązał sy moje puta. Moja dusza je laczna za Tobą, mój knieże a mój Bożo. Tybie niesuło po swojego dżaka, zawołam kniezowe mieno, swoje sluby dopełnił kniezy, przedewším jeho ludom. Moja dusza je
Drugie czytanie słyszymy z prvného lista świętego apoštola Pawła Korynčanom. Bracia a sotry, ja som od knieza dostał, što som wam też przepodał. Kniez Jezus za w nocy, w kotryż był przeradzeny chleb, a jak prajiši wamaša rekne, to je moje ciało, za was podate. To czyńcie na mnie wspominają. Tak zapojedzi też keluch a praji. Tunle keluch je nowy zakon mojej krwi. To czyńcie, gdzieś kuli picie, na mnie wspominają. Przetoż, gdyż kuli będziecie tutun chleb jeść, a tutun keluch pić, będziecie kniezową śmierć wozebieć, hacz on przyjdzie. Słyszeliśmy Słowo Boże. Ніже Єсуса, Тобі чеща слава. Ніже Єсуса, Тобі чеща слава. Так речи князь, нову казню вам дам, Kaj sem ja was lubował, tak so tyż wy mnie sobu lubujcie. Knieże Jezusa, i mi czeszcza sława. Kniez budź z wami. Słowa światosczynia po Janu. By przed jutronym swiedzeniem. Jezus wiedziesze, że je jeho godzina przyszła, żeby przejszł z tohohle świata k Ojcu. A dokelż lubowaše swoich na świecie, pokaza im swoją lubość, hacz do końca. Za wieczerju, gdyż by diabł hižo Judasze Iskariot tej Symonowemu syny domysli dał, żeby jeho przeradził stany Jezus. Wiedział, zo je jemu wódz wszystko do ruku dał, a on od Boha wyszł, a k Bohu dże, stane od wieczerie, odpołoży zwierzchną drastu, a zawszy płotno opasa so z nim. Potom nala wody do szklie, a poča wuczomnikam noze myć, a z płotnom trecz, z kotrymż by opasany. A przyjdzie k Symonej Petrej, to niemu prawi knieże, ty chcesz mi noze myć? Jezus jemu odmówi, štož ja činju, to ty nitko nie rozumisz, ale zrozumisz pozdźiszo. Noze mi nie budżesz myć, nide na nide, prawi jemu Peter. Jezus odmówi jemu, jeli zocze nie umyju, nie zmiejesz podziela ze mną. Knieże, to mi umyj nice na noze, ale też ruce a wołu, rekne jemu Simon Peter. Jezus jemu prawi, štož je so umył, to treba se jeno jeszcze noze umyć, a je schon čiste. Tež wy ste čistči, ale nic šice. On widzeše menuce, što jeho přeradzi. Tohodla rekne, šice nejste čistči. Gdyż by him noze umył, a so zwierzchnu drastu boblek, dziesze zasa zablido, a rekne him, rozumicie, što sam wam zčinil? Wy mi rekacie mistrze a knieże, a macie prawie, przetoż to ja sym. Jeli pak sym ja, kniez a mistrz, wam noze mył, macie też wy jeden drugiemu noze myć. Sym wam mianujcy przykład dał, zobyście też wy tak czynili, kaj sym ja wam czynił. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Kniezu lubowani, lubi wasadni. Dżęca stoi w centrum naszego rozmyslowania założenie Eucharystie, kotruż Jezus
z učomnikami poslednú večer svečer svojej cirkvi doveri. Hač, a dy, a dže, a kak husto ma so Eucharistia svečić, komu je nadawk za to date, a kotre wumenjenja ma tuta osoba spelnić, a što ma dy přitomny być, a što smie k lidu Božemu přistupić, o tym všim a mnohim dalším je sobie stawiznach naszej cyrkwy hižo wiele diskutowało, pisało, a wszelakich przedpisów czyniło. To jedne je przez wszystkie czasy samsne zostało. Cyrkej sveči Eucharistiju. Všednie. Z Eucharistije je cyrkej živa. Smieme samo rec, z Eucharistije cyrkej nastanie. Eucharistija romadzi osadu. Žro osady su niedzielskie kemše. We Wielkim Paczerju, w Paczerju Przeżonowania, ryka Jezus za keluch do swojej świętej a czeszczonej ruku. Runia jemu, Jezusej, jedna cyrkej, a to przez miesznika, kotrohoż si ona do tutej służby świeci. Na każdych kemszach używa so jeden keluch. Przedpisane je, że ma keluch z drohotnego materiala zhotoveny być. Najbole rozszerzone je właśnie, że keluchy obsteja ze slibra, a so potom znamieńcza podzielnie pozwocza. Horny dżil, tak mianowana kupa, dyrbi z nucka stajnie pozwoczana być. Drohotnosće Jezusowe krejedla, a za niebe k mylenjam substance dojšło, dokež dže obsahuje užiwane wino, přeco tež kysalinu, z kotryż mnohe mačizny reaguja, štož môže sa negatívne nagrať same, potekim na keluch, a tež na strovotu uživaria uskutkovač. Pola zvota to tak nie je. Nasza osada obsedzi viacore keluchy. Każdy je na swoje ważne riany, a osebite. Kelko razu su one wiribem hižo słužili, to nichtu nie zliči. Leca som w pustnym czasu užiwał keluch, tak to też dżęca činiu, kotryż je viace hač 250 let stary. Napis abo podpis tutun keluch nie nosy. 2 punce pak keluch ma. Punca to je tajke nešto kaj špečat do metala zabity. Punce pokazuje na używany materiał, a na zhotowiera kelucha. Bohužel stej przy tutym keluchu punce przez redzenie potrebane. Tak so nie chodzite so čitać, přiriadować. Zdaloka tutun keluch spektakularny nie skutkuje. Barokny, haj. Gdyż se ją bliżej obladasz, zwieszczysz, że on nie je jenoś w umiejsce z czasy i odpowiedowacimi ornamentami udebeny, ale że ma on przez swoje uhotowanie samo jara jasne uprajenie. Gdy so pracujesz, spoznajesz na nożce krzyż, kotremu su przydate 3 hozdże. Dale uladasz czarnitu kronu, a pod niej przez krzyż lebihi, potom kanku, samo z wiekom a sznapku a łóżkom, dale keluch z hubicu a hamorom, a jeszcze kanu za woli z wiekom a łóżkom a wulku koszlu. Spiesznie poznajemy, tutun keluch je mysleny za używanie w pustnym czasu. Tema kelucha je zbożne czerpienie Jezusa. Z pokazkami na tu używane symbole zetkamy się też w naszym krzyżowym puczu. Uwiadomimy się, Jezus je za nas czerpiał, co na krzyż przypieć dał. On je znies hanjene a surovu ból.
Żeby nas rycha umožil, je za nas przelał swoją krew. On je to činil spełnio wolu Otca. Swoim přesčeharjam je samo dovolil jemu dać hubicu z kisawom miesto kłodneje wody. Tež swoją drastu je się dał hubić. Jeho ciało su żałbowali z woliom. Jezusa słyszymy ryczeć na Bożym mši: Zmijcie a jeszcze, to je moje ciało za was podate. Zmijcie a picie, to je keluch nowego a wiecznego zakonia, moja krew, kotraż bude za was wszystkich przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie wspominają. To ryka Jezus prawi nam: ja so ci darju, bydlu we tebi. A my odmówimy: tak kajż ja tebe przyjmam, tak przyjmuj ty też mnie, zobych był twój. Przed dżętyšimi kemšemi jsem so zetkał z młodostnymi mužemi, z dżętyšimi naszymi apoštolami, kotrym smiem dżęca pokazać służbu nozy mycza. Z nimi jsem so takle przygotował. Jezus stane od wieczery, nala wody do szkli, a poča wučernikam nohy myć. Přišeći ki Petre pravi tun knieže: ty chceš mi noze myć? Jezus odmówi jemu: jeli zo ci nie umyju, nie zmiejesz podziela ze mną. A dalej: jeli so wam ja, wasz kniez, a misztor noze mył, macie też wy jeden drugiemu noze myć. Przetoż z toho wszyscy spoznają, zoście moi uczonicy zmiejeczeli lubość mie sobą. Nowu kazniu wam dam, lubujcie so mie sobą. Kaj sem ja was lubował, tak so też wy mie sobą lubujcie. Niech zostawaja we nas wiera, nadzieja a lubość. Tute trzy. Największa z nich pak je lubość. Tuta lubość je wun knie sam, ki so nam podawa. Niech sme my stajne przy nim. Amen.
Jezus, Jezus je kamieno, iż was Jezus je mój Jezus maczka jeżaro, Jezus wielkonocy Jezus je kochany maju. Jesu, daj mi Chrystus je przy poslednej wieczery cyrkwi naudał świadczyć w opomnienie Jeho śmierci a zmartwychwstania. Modlimy się k Niemu. Daj, zo bychmy pokočejo so dale bole zjednočili s Tvojim čerpenjom
a nedy zbožne zroa stanuli. Dopomaj wierywym, so bychu w cierpieniach podziel mili na Twojej horkiej śmierci a dojszli k spomożeniu. Ponižiwši so hać do śmierci na krzyżu, wudźe swoim swiernym dar wiecznego żywienia. Daj nam spotaństwa najswiętszego sakramenta, który sy nam zawostają, czerpać mocy za nasze putnikowanie do wieczności. Niech jest święta Eucharystia naszym korem a mrejacym zawdał wiecznego żywienia. Tebi nasz pomożniko, budź jak a sława na wieki.
Modlmy so. Knieże Bożom, niech przed Tobą wykonamy służbu, kajku se ju przejesz. Świecimy Ci w opomnienie o poraz, którym Ty nas umożlił, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Woprawdzie je hudne, sprawne, zdobne a spomożne. Zosocznie stajniasz, ludzie dziękujemy Knieże Święty Wódcieżego, mocny, wieczny Bożo. Ty se swojego jednorodzonego Syna ze Świętym Duchem wożałbował, a za wyższego miesznika nowa wiecznego zakonia powołał. Ty se postawił, żeby tele miesznictwo trwało Twojej cyrkwi, wundzieje w umożony lud, woznamienił z królewskim miesznictwom, a z niego jest bratrowskie lubości uzwolił ludzi, kociż maja z napołożeniem ruką podziel na jego miesznickiej służbie. Wierominie świeczowanie stajnie znowu po którym się on ludzi umożlił, przygotuję Twoim dzieciom jutrowną hoscinu. Ze skutkami lubości oni Twojemu ludzie służa, z Twoim słowem jun żywia, a ze sakramentom ju sylnia. Za Tebie a za spomożenie swoich bratrów maja zasadzić swoje żywienie, szczerują Chrystusowy przykład, a pokazują Temi swierną lubość. Toho dla sławimy Cię, Knieże, ze wszemi angelemi a świętymi, Twoje krasności wyskają. Święty, święty, Tebie miłościwy Ojcze, prosimy poniżnie przez Twojego Syna, naszego Knieza Jezusa Chrystusa, przyjmij tele dary, a wina a żonu ten świata a czysty wopor. Podawamy ją za Twoją świętą katolską cyrkiew, szkitaj a nawodzie ją po wszym świecie pokoju a jednocze. Podawamy ją romadze z Twoim służebnikom, naszym bamżom Leom, z naszym biskupom Heinrichom, a ze wszemi, kociż prawu katolską a apostolską wieru spichują. Wspomnij, Knieże, na swoich służebników a na służebnice, za których so dżęca o siebie modlimy, a na wszystkich przytomnych. Knieże, Ty znajesz ich wieru a podatość, za nich podawamy tutun wopor chwały, a oni sami woprujaczują za siebie a za wszystkich swoich. Oni so nadzieja na swoje spomożenie a umożenie. Tebie wiecznemu, żywemu a wiernemu Bogu winuja swoje modlitwy. Zjednoczeni z całej cyrkwią świadczymy święty dzień, na którym so nasz Kniez Jezus Chrystus za nas podał. Wopominamy Twoich świętych, przede wszystkim czcimy krasności ustajną Knieżną Marię, Mać naszego Knieza a Boha Jezusa Chrystusa. Czcimy jej nałożeniu świętego Józefa, Twoich świętych apostołów a martyrów, Petra a Pawła, Andrija, Jakuba, Jana, Tomasza, Jakuba, Filipa, Bartromia, Mateja, Symona, Tadeja, Lina, Kleta, Klemenca, Krzysta, Kornelia, Cypriana, Waurenca, Chrysogona, Jana a Pawła, Kosmasa a Damiana. A wszystkich Twoich świętych.
Zladu najsete žiwienie a umreča a spoš nam na ich prostru veľším pomoc a škit. Přijmi dobročivé knieže wopor svojich podanów, a cywyje swoje słujby przynoszamy ci jun na dniu, na którym się nasz kniez Jezus Chrystus swoim uczomnikam naudał świadczyć potaństwa Jeho ciła a kreje. Riaduj nasze dny swoim pokoju, zakowaj nas przed wiecznym zatamaniom, a przylicz nas k syłam swoich uzwolenych. Bożom, żonuj bohacze wszystkie nasze dara, zmije za swoje. Zčin z nich wierne duchowne woporki so Tebi spodoba, ciło a kryj swojego lubowanego Syna naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Wun za wieczór do swojego cierpienia, który się nasze dla naszego spomożenia wszystkich ludzi nasozał, a to dżęca, klip do swojej świętej a czeszczonej ruką, pozbędę oczy k niebiesam, k swojemu Wódcy, wszechmocnemu Bohu, dziakowasze so, żonowasze, wamasze klip, a podają swoim uczomnikam prajo. Zmicze, a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zaun pojedzi tu nadobny keluch do swojej świętej a czeszczonej ruką, dziakowasze so, żonowasze, a podają swoim uczobnikam prajo. Zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego wiecznego zakonia, moja kryj, kotraż bude za was a za mną przelata k odawaniu rychu. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Tohodla svědčíme tyž my, tvoji služovnice a tvoj světý lud, v opomínanie tvojho Syna, našeho knieza Jezusa Chrystusa a wozywiamy Jeho wozbożliwe cierpienie, Jeho zroastanie a hordosne do niebezpiecza, a tak woprujemy z twoich darów Tebi wiecznemu Bohu czysty, święty a bezporoczny wopor, klip żywienia a keluch wiecznego wozbożnienia. Zladu mile a lubozne nanjun a zmijun, kajž nde dary svojego sprawnego służnika Abela, kajž wopa Abrahama naszego wódca a klip a wino Melchizedeka svojego wyższego miesznika, czysty wopor, święty dar. Poniżnie prosimy Cię, wszechmocny Boże, Twój święty Janżel dones ten wopor na Twój niebieski wołtar, przed Twoją bliską hordosność. A też dostaniemy z podzielem od tohohle wopora święte ciło a krwi Twojego Syna napeł nas ze wszą miłością a ze wszym niebieskim żonowaniem. Wspomnij też na swoje służebniku a na swoje służebnice, którzy są nas przedeszli, woznamienili znamieniem wiry a spar pokoja. Prosimy Cię, dowiedz a wszystkich, którzy są w Chrystusu umreli do slubeného kraja, światła a pokoja. Tež nam, swoim rychnym służebnikom, którzy się na Twoją mnohu smilność nadziejamy, daj podziel a zgromadzenstwo z Twoimi świętymi apostołami a martyrami, Janom, Szczepanom, Maciom, Barnabasom, Ignacjom, Aleksandrom, Marcelinom, Pietrom, Felicitu, Perpetu, Agatu, Luciju, Heinzu, Ceciliju, Anastaziju, a ze všemi Twoimi świętymi. Nie waż nasze skutki, ale bodaj nam miłościwe, a zmi nas, kaž ich, do swojego raja, przez Chrystusa naszego Knieza. Przez Niego
stajnie stworujesz wszystkie tute dary, świecisz, wożywiesz, żonujesz, a udzielesz je nam. Przez mnie z nim hawenim, dała soci Bożą Wszechomocny Ojcze w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Po spomożnych przykazach a bójskim rozwłóczeniu zważymy się śpiewać. Ojcze nasz, iż w niebiesach, świeć Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, stań Twoja wola, kajż na niebie, tak na ziemi. Siedmy chleb nasz daj nam częst, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umocz nas od złego. Umocz nas k nieżywotu wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij co nad nami a pomhaj nam, zobychmy wotrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie. Jo prosimy knieży Jezusa, nie lada na nasze grzechy, ale na wieru swojej cyrkwy. Daje po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, stajnie z wami. Stročte so s postrovom pokoja. Pokoj s tobou. Jenia Boże zmawienne, dawaj knieże, Liczy Jenio Boże, Gotryż zabiera grzechy świata.
I ja nie chwal pomnożnika, ławić ma sodził. Moja chwała am na nowy kraj. Euch tam ścini Chrystus. Dogma ciężka.
I Matce Jenoś dobry Jezus, Dysos światło. Uklepiacie nos. Dobry Jezu, o zbożna wieczerzja.
Jezus swoje O Ojcze święty, skok żywienie Modlimy się. Všeomocny Bože, Ty si nás tu na zemi na večerné hostčine Tvojho Syna posilnil. Nasyči nás junu na hostčine Nebeského kráľovstva. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza.
Tantum ergo sacramentum
Kniez je moje svitwo a moja pomoc. Koho bych so bojał? Kniez škita moje žiwienie, przed kim bych czepotał. Bliża so mi złostnicy, zo bychu mnie zničili. Moi przeciwnicy potknú so a spadaja. Nastupí przeciwo mi wojsko, mojej wutrobie nie je zatrach. Zbinęli so wojna przeciwo mi, ostanu pełny dowiery. Wojenne knieza prošu, zatem du, zo bych smiał bydlić w domie kniezowym wszystkie dny swojego żywienia. A widzieć smiał kniezowu lubozność, a opytować jego siatnicu. W czasu niezboża mnie w swoim domie koła, kryje mnie w szkicie swojego stana, na skału mnie pozbihuje. Pozbihuje moją wołu nade všemi nepřečelemi, kiž mnie obstupuje. Oprowadź budu ze zwyskaniom w jego domie, racz a śpiewać budu kniezy. Słysz, knieże, gdyż z wosom wołam, budź mi nadny, usłysz mnie. K tebi ryczy moja wutroba, tebi pyta moje obliczo. Twoje obliczo, knieże, pytam. Nie zakryj swoje obliczo przede mną, nie odpokaż niwny swojego otroczka.